Masha maromdom kanaba khak yengduna pandam yaodana meerep oina thoklakpa meehut khurai meeyamna meehut oina thagatloisi haina khurai asige sitting MLA BJP meerep Leishangthem L.Sushindro na fongdokhre wafam ase taranitoi suba Manipur Legislative Assembly mikhal gi mangoina ngasi aroibo ina khurai popular school lagi hauduna khurai lamlong tamna mikhal gi oiba miyam gi khongchat saruk yaduna fongdokhibari BJP khurai mandal ga kushamdana chatkiba mikhal gi khongchat aduda L.Sushindro na makhatana fongdokhibada kendra asi khaktana tana lamdam asigi miyam ki tama COVID-19 Laina Laichat Matamda, Kathokpaga Loina Miami Todang Loki Badunga City Miam Nanding Sing Matam Yore, Makatana Sulamda Mamadi Kendra Sigi Miam Giafana Balep and Hona Kigani. Pandam yaodana Miam Meehut Oigani Haina thoklakpa meoi Karana meehut oini oiroi Kangdringaida and Mawafam Sing fongdokhre Mikhal Gidamak, Miam Hoiduna Puna Nabahona Balaibak Tibane, a Hongba Chaukat Kongtang the Yumpam Oiba Khurai Kendrama Oihanaba Meeyamna Mashagi pandam Leizaba, Miam Gichiraba Matam the Chong Tok to the Todang Lobangamba, Meehut Kanlasi Haina Makatake. Mating Nijari, Haina, Manipur ki war batanja COVID-19 ki matamda khurai kendra praja miyam khatagi natana Manipur miyam punamaki aina miyam ki mateng pangjagi budo nasidi miyam punamona tanja chare miyam punamona matam oire miyam punamona ai khurai kendra da leibiriba nasigi khurai kendra ki praja punamona ai ngoda live election tang kun panda pangthokadriba election asjaisa miyam punamona vote pibiraga amuka hana mai pahan biu amuka hana Miam gi seba topongamba adumba COVID-19 gumba pandemic adumba luraba kaya amada eha ko amuka hana miam punumna seba tawongam hanbinana bo hona bio nauna tholaleba candidate chingna yumpham yaudo wa kaya ngang base masi aigi wakhandadi tasena hakanda hojiktagi hona vote lepa horkoda ngairi MLA oigani oiroi ju khangbusu nataba Miam Prajana support Tony Tauroju Kamana to meoi kya singsina oidaba kya ngangise masi yam ikai ningai yam thina mong tadaba lebak masa tadabne haininge rajniti tawbiyo praja miyamna nungsina na bohona biyo praja miyam gi damakta kari gi damakta vote lepino haibdo miyam da haibiyo